Цӕгат Ирыстоны ацыдысты нӕртон хъӕзтытӕ. Архайджытӕ ерыс кӕнынц къӕпхӕнгай. Фыццаг уал хӕххон бынӕтты саразынц дугъ, уый фӕстӕ ӕхсын райдайынц алыхуызон дамбацатӕй. Сӕйрагдӕр у сӕрӕндзинад равдисын. Мадзал аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы хъӕзтытӕ пайда сты сыхаг регионтимӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ бабӕттынӕн. Ерысты архайынц республикӕйы уазджытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕттӕ кӕнынмӕ фондз минуты ӕмӕ командӕ фӕндагыл араст уыдзӕн. Нысангонд ранмӕ хъӕуы цӕуын 12 километры бӕрц. Ахӕм фӕндаг ам алы ран нӕй, кӕцыдӕр рӕтты та нӕй ӕппындӕр. Уӕззау хӕдтулгӕ ӕнцонӕй цӕуы ацы ран, фӕлӕ ерысгӕнджыты та хъӕуы ӕппӕт цӕлхдурты сӕрты ахизын. Сахаты фӕстӕ архайджытӕ бахӕццӕ сты нысангонд бынатмӕ. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ерысты тӕрхонгӕнӕг. Сӕрмагонд хыгъды хуыздӕр разынд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студент Лянты Батрадз, 12 километры алыгъди 45 минутмӕ. Нашей команде там помощь не нужна была, все физически хорошо подготовлены и особо не нужно было им помогать. Они сами знали, что делать и как бежать. СОГУ вперед! Командон хыгъды та рамбылдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сылгоймӕгты командӕ. Цалынмӕ ерысты архайджытӕ иууылдӕр финишмӕ хӕццӕ кӕнынц, уӕдмӕ сын цӕттӕ кӕнынц хӕринаг, дзидза, компот, дзул, иууылдӕр хӕрзад. Цалынмӕ хӕринаг фыцы, уӕдмӕ ма архайджыты хъӕуы ерысты ноджы иу къӕпхӕны бацархайын – ӕхстыты. Хъуамӕ сӕ арӕхстдзинад равдисой дамбацаты ӕртӕ хуызӕй. Куыд дугъы уайын, афтӕ ам дӕр нымад цӕуынц командӕты иумӕйаг ӕнтыстдзинӕдтӕ. Раньше времени, которые пришли команды, им будут добавляться как бы в счет допущенных там, которые у них будут ошибки, то есть это будет им идти в плюс. Нӕртон хъӕзтыты архайджыты хсӕн ис куыд ӕрыгӕттӕ, афтӕ хистӕр фӕлтӕры адӕм дӕр. Ерысты аразӕг республикӕйы ДОСААФ-ы разамонӕг Хъантемыраты Барис. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй алкӕй дӕр фӕнды равдисын йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ арӕхстдзинад, Зилахары нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Ныртӕккӕ фадӕттӕ ӕндӕр сты. Хъӕзтытӕн ацы бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Это поле, где наши далекие-далекие предки демонстрировали свои воинские искусства в мирное время. Сейчас воинские искусства поменялись, мы не бросаем здесь камни, копья, потому что мы движемся со временем. И вот сегодня мы будем здесь культивировать те современные направления воинских искусств, которые есть. Хъантемыраты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ регионты хсӕн фидардӕр кӕнынц хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Хъӕзтыты архайынц Стъараполы минӕвӕрттӕ. Иннӕ ерысты бацархайын кӕй фӕнды, уыдон та ноджы фылдӕр сты. Уже со многих регионов России нам звонят и спрашивают, что нужно для этого. Мы открыты, мы не приватизируем себе аланскую тему. Я считаю, аланская, нартовская тема, она должна объединять, а не делить нас по квартирам, по своим. И вот мы, живущие на земле, где вот эти все и священные места, которым молились, да, аланы, и где они состязались. В конце концов, мы люди, говорящие на этом языке, мы всех приглашаем и будем с удовольствием со всеми делить вот эту радость. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ерыстӕ уыдзысты зындӕр. Дугъы уайынӕй ӕмӕ ӕхстытӕй дарддӕр ма ерысдзаутӕ хъуамӕ сӕхи фӕлварой хӕххон ӕууӕлты архайынӕй ӕмӕ ӕрдзон уавӕрты зайын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.